Ukiaanerani pisuni sineriatsinneersunik takusassaqaaluppoq isiginnaarumasut isiginnaariannguarlik. Qaanaaq mittarfittaaraluartoq innuttaasut angalanissaminnut akissaqanngillat. Qaanaap Kommuniani innuttaasut kialuaritaani tikeraat ullumi mittarfimmik ammaanersaannermi Qaanaap Kommunia sinnerlugu maanga mittarfittaamut Qaanaamut tikilluaritsi. Qaanaami innuttaasut agguaqatigiissillugu ukiumut 85.000 koruuninik akissarsisartut ulluni qaninnerni billetsi Qaanaamiit Ilulissanut uterlugulu 18.500 koruuninik akeqarpoq. Mittarfittaarneq nuannaarutigineqaraluaqisoq sinerissamullu angalasinnaaneq ammaneruleraluartoq taamaattoq Qaanaami innuttaasuulluni angalasinnaaneq ajornarluinnartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Naa immaqa uagut inuinnaasugut immaqa angalasinnaanngilagut taama akisussaatillugu angalaneq. Appartariaqaraluarpoq akia tamaat apparnissaa tamaat. Illimmi angalasinnaanissat takorloorpiuk? Ammaqa, naluarput. Ima akisoorujussuuvoq massakkut akigitiinneqartut. Assersuutigiinnarlugu maanngaanniit Ilulissiassagaanni 18.500 oqarsiumut utimullu. Akissaqartinneqarpa Qaanaami innuttaasunut taama akisutsigisut? Akikkaanngitsuuvoq aamma akiorullugu. Appartinneqarnissaa illit imaat kissaatigissagaluarpit, appartinneqarpat angalasinnaassasoorilissagaluarpit? Ii, akikkaarna. Apparnissaa kissaatiginnarlugu. Mittarfiliorpugut taakani innuttaasut ikiorniarlugit. Angalasinnaanissaanut periarfissat ammarneqassappata allatut ajornartumik akitigut iluarsiisoqartariaqartoq taanna tamatta nassuerutigisariaqassavarput, tassami akiliisinnaanngippata mittarfik atorneqarsinnaanngilaq, atorneqarnissaalu anguniarlugu aaqqiissuteqartariaqarput. Qanormita annertutigisumik imaat eqqarsaateqartoqarsinnaava tapiisoqarsinnaanera imaat billetsit akikillinissaanut? Tassa soorunami innuttaasut pitsaasumik kiffartuunneqassappata aamma kikkulluunniit angalasinnaanissaanut periarfissaq ammarneqassappata taava annertungaatsiartumik tapiisoqartariaqassasoq taanna nassuerutigisariaqarparput. Puigorsinnaanngilarput aamma eqqaamavarput, naalakkersuinikkut aalajangiunneqarpoq Kalaallit Nunaanni mittarfiit sanaartorneqassasut, una anguniarlugu billetsit akikittut pigilerniassagatsigit nunatsinni. Taanna oqaaseq isumaqarpunga naalakkersuinikkut suliaqartut taanna piviusunngortittariaqaraat, taamatut kommuneqarfinni mittarfinni sanaartorneq eqqarsaatigalugu uaguinnaat kommuni, assersuutigalugu kommuni, uagut nammassinnaanngilarput taanna suliassaq. Tassa akisussaarpiarput naalakkersuisut qanoq iliuuseqassallutik. Ukiuni kingullerni mittarfiit sananeqartut arfiniliusut 1 milliardi sinnerlugu naleqarput. KANUKOKA-mi siulittaasoq isumaqarpoq mittarfiit amerlavallaartut sananeqarsimasut. Uanga massakkut eqqarsartarnera malillugu immaqa mittarfiit amerlavallaarput. Immaqa ilaat pisariaqartinneqanngikkaluartut sulissussineq pitsanngorsarneqarsimasuupput. Aningaasarpassuit ilaat sipaarneqarsinnaagaluarput. Taamaalilluta taava inuutissarsiornermi siuarsaanissamut aningaasat nuunneqarsinnaagaluarlutik. Immaqa siunissami aningaasaqarniarneq massakkutut itsillugu suli oqimaalliartuinnassappat aamma immaqa pisariaqalersinnaassaaq mittarfiit ilaasa matuneqarsinnaanerat. Takorloorsinnaaviuk mittarfiit sorliit? Massakkorpiaq takorloorsinnaanngilara kisianni nalunngilara ilaatigut piffiit ilaanni mittarfiit imminnut qanittuararsuusut soorlu assersuutigiinnarlugu illoqarfiit ilaanninngaanniit illoqarfiit ilaannukaaratta minutsit 15 atorlugit ingerlasariaqartarpugut. Soorlu tamakkua nalilersuinermi immaqa siunissami tikinneqarsinnaanngussapput. Qaanaami mittarfik ammarneqartoq 108 millioner koruuninik nalilik innuttaasunut atuerusuttunut akissaqartinneqanngimmat qanormita mittarfeqarnerup atorneqarsinnaanera takorloorneqarpa? Isumalluaqaagut, Qaanaarmiusut tassa Avanersuarmiusut isumalluaqaagut. Siunissarput qaamanerulerpoq. Aammalu nunatta sinneranut attaveqarsinnaanerput pitsanngoriarpoq. Taanna nuannaarutigeqaarput assut. Qaanaami najugallit timmisartumik angalasinnaalernissaat anguniarlugu akit apparneqarnissaat neriorsuutigineqarpoq. Tassa massakkorpiaq aki inissisimaneq ajorpoq. Taanna isumaqatigiissutigisinnaavarput immaqa tamatta. Taamaattumik iliuuseqarniarsaraagut. Annerpaamik taanna iliuuseqarfigisinnaavarput taamaallaat tapiissutit qaffannerisigut. Massakkut tapiissutit immaqa 20 millionit missaanniit massakkut atortartussaassavagut ukiumut Qaanaamut. Taamaattumik Qaanaami angalanermut atalillugu aninigaasut taakku atorluarnissaat anguniartussaassavarput. Tassani aamma isigisariaqarparput Qaanaap eqqaani helikopterip angalanera. Taanna aamma akisoorujussuuvoq. Taassumalu arlaatigut aaqqiivigineqarnissaa pisinnaappat. Taava Qaanaaminngaanniit kujammut ingerlaneq taanna immaqa akikillisinnaagaluarpoq. Taannartaa misissorparput. Taava aamma neriuppugut januaarip immaqa aallaqqaataani akit allatut inissinnissaat angusinnaassallugu. Qanormita appartigisinnaasoraagit? Neriuppunga imatut appartigisassat inuinnaat oqarta kikkulluunniit ilaatigut aamma imaattoq angalasinnaanissassut. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerunik aningaasanik qanoq tapiisoqartigisinnaanera oqaluuseriniarpaat. Royal Greenlandimi ingerlatsinerluttoqarnersoq erseqqarissatinniarlugu Aalisarnermut Naalakkersuisup tunisassiorfiit matuniarneqartut ilumut imminut akilersinnaannginnersut misissuiffigai. Tassa massakkut suliffeqarfissuup taassuma oqariartuut ataasiulersuisuisalu tunngavigalugit matusinissamik oqalunneq ilumoortortaqarsinnaavoq. Kisianni illuatungaatigut nalillit niuerutigineqartut, raajat tonsit qassit qiviaraanni, qalerallit tonsit qassit qiviaraanni, taavalu saattuat assagiarsuit tonsit qassit qiviaraanni, aammalu suliareqqinnerani nalittortitsisarnermut tunngasut tamaasa atuataarlugit misissuataaraanni aningaasartuutillu qanoq annertutiginerat aamma inissaanut pissusissamisoortumik ilioraraanni ilumut 100 procentimik pitsaalluinnartumik aqutsisoqarsimanersoq uanga uppernarseqqarusuppara. Ingerlatsivik taanna ilumut illersorneqarsinnaasumik aqunneqarpa? Imaluunniit sumiuna ingerlatsiortoqartoq, ingerlatsinerliortoqartoq, sumiuna ingerlatsinerliortoqanngitsoq? Royal Greenland ingerlatsinerliussappat suliffeqarfissuup siulersuisui aqqutigalugit Naalakkersuisut iliuuseqarniarsinnaapput. Aalisarnermut Naalakkersuisup avannaani tunitsivinnut privatinit ingerlanneqartunut qaleralinnit 1400 tonsinik tunisoqartarnera Royal Greenlandimut aporfissatut isiginagit oqaatigaa. Taakkua 1400 tonsit tunniussinermik suni tamani ajutoortitsisutut oqaluuserineqarnerat uanga siutaannarinngisannut, kisianni aamma paasisimasannut naleqqiulluni pissusissamisoortutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Naamerluinnaq. Aalisartut tunitsivissaqartariaqarput. Aalisartut akilersugassaqarput sunut tamanut. Taakkuuppullu toqqammavigineqartut sanianngitsuusaarneqarsinnaanngilaq naamerluinnaq. Tassuuna kukkusumik eqqarsassanngilagut pissusissamisoornerusoq ornittariaqarparput. Tunisassiorfiit imminut akilersinnaanngitsumik ingerlanneqarnerarlugit matuniarneqarnerat isumaqarnerluni nunatsinni aalisartut amerlavallaalersimanerannik. TIC eqqarsaatigigaanni taamatut oqarsinnaanngilaq massakkut akit imaatillugu inuuttassanik ajornartorsiuteqartorujussuuvugut, taamaattumik taamatut oqartoqarsinnaanngilaq. Kisianni soorunami siunissami nutarterinissami aaqqissuussisoqartariaqarpoq taamaalilluni taakku TIC taavalu angallateqarnikkut nalimmassaaneq pisariaqarpoq aalisartut peqatigalugit. Siullermik erseqqissartariaqarpara Royal Greenland A/S nunatsinni aalisarnermik aalisakkeernermilluunniit politikkimik ingerlatsitsuunngimmat, Naalakkersuisut politikkimik ingerlatsitsuupput. Taava Royal Greenland aalisakkeernermik aalisarnermik ingerlataqartutut allatulli taamaallaat Naalakkersuisut periarfissaliussaasut iluini qanoq iliuuseqarsinnaavoq. Tassa allatut oqaatigalugu aalisagartassat imaluunniit aalisakkeerineq umiarsuarni ingerlanneqartussatut akuersitsigineqarsimanerat tamatuma kingunerisaanik nunamut tulaassukkut ikilisimappata. Taava taanna tunngavissaavoq Royal Greenland aalajangernissaanut, fabrikkit qanoq ammatigissanersut imaluunniit qanoq amerlatigisut ammassanersut, qanorlu amerlatigisut matusariaqassanersut. Siornami naleqqiullugu maannakkorpiaq annertuumik ikileriartoqareersimavoq. Taamaattumik tamanna tunngaviuvoq Royal Greenland qanoq iliuuseqarnera maannakkut. Qalerallit 2500 tonsit kiisalu raajat 4500 tonsit siornarnit ikinnerusut Royal Greenlandimut tunineqarsimapput. Nunatta kitaata imartaata naqqani itineqarpoq siusinnerusumi misissuinerni takuneqarsimanngitsunik. Tamakkulumigooq ilaannikkut aatsitassaqartarput. Og vores data viser, at der er nogle meget dybe bassiner, som vi ikke tidligere har set, og at de bassiner ligger centralt i de nordlige områder fra Disko Nuussuaq og syd-sydvestover og strækker sig ind over grænsen til Canada og langs kanten til Canada, hvor det ser ud, som om der er dybere bassiner, end vi havde regnet med på vores data. TGS Norvicip tuniniaanermi pisortaata Jens Christian Olsenip nassuiarpaa misissuinermi paasinarsisoq immap naqqani itineqartoq siusinnerusumi misissuinerni takuneqarsimanngitsunik. Taakkulu Nuussuup kitaanit Canadap sineriaata kitaanukartuupput. Tamaanilu suli itineqarpoq. Jens Christian Olsenip oqaatigaa Nuussuarmi aamarsuaqarfik immap naqqani ilaqartoq tamannalu Canadap sineriaanukarsimassaguni soqutiginaateqarsinnaasoq. Itinerit eqqartorneqartut nunani allani gasseqarfiusarsimapput ilaatigullu uuliaqartarsimallutik. Immap naqqani aatsitassarsiorsinnaanermik pilersaaruteqaraanni pinngitsoorneqarsinnaanngillat immap naqqata sannaanik misissueqqaartartut. Misissuiffiullu TGS Norvicip nunatta kitaata imartaata naqqa savipillatsitsisarlutik misissoqqammerpaat. Tamannalu sapaatip akunnerata siuliani soqutiginnittunut misissuiffiup oqaluttuaraa Nunap Oil A/S-ip Nuummi allaffeqarfiani. Manna savipillatsitsilluni misissuisimaneq Namminersornerullutik Oqartussanit aningaasartuutigineqarani TGS Norvicimit aningaasartuutaavoq. Der er mange af olieselskaberne, der er begejstret. Ikke? Og de sætter så, skal man... Hvorfor er de begejstrede? Jamen, de er begejstrede, fordi de viser nogle af de dybe strukturer, nogle af de dybe bassiner, som kan være det, hvad vi kalder oliekøkkener. Namminersornerullutik Oqartussat aatsitassaqarnermi pisortaqarfiata pisortaata oqaatigaa uuliasiorfiutillit paasisat nuannaarutigilluinnaraat. Assersuusiuppaa igaffiup pujuata siaruaattarnera, uuliaqarfiittaaq taama siaruaattarnerarpai. Tamakku paasisat Namminersornerullutik Oqartussat aatsitassaqarnermilu ataatsimiititaliap 1999-imiilli aatsitassarsiornermik politikkeralerneraninngaanneernerarpai Hans Christian Schønwandtip. Aningaasaliissutisi uani takusanni qanoq oqassaagut atorluarneqarpasisimappat? Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusoq nunatta sineriaa imartaalu misissorluassallugu soqarnersoq aamma aatsitassani suna peqarnersoq. Taamaattumik una aaqqissuussineq isumaqarpunga annertuumik pissarsiffigalugu. Ilaatigut pinngortitap ilusaa toqqammavigalugu immallu naqqata ilusaa toqqammavigalugu sumi uuliaqarsinnaaneranik ilimasunnerit aallaavigalugit, taakkua misissugaat aallaavigalugit takuneqarsinnaammat imaluunniit uuliamik qillerinissaq sumi piukkunnarnerunersoq aalajangersarneqarsinnaammat. Nunanit aallartitarpassuit Nuummiinneranni Sverigep ambassadøriata svenskit aallartitaqarfiat Nuummiittoq generalkonsulatsinngortippaa. Sverigep ambassadøriata Carl Magnus Hylteniusip svenskit naalakkersuisuisa aallartitaqarfiup Nuummiittup generalkonsulatsinngortinneqarnissaanut pissutaasut taakkartoramigit erseqqissarpaa Nuuk Issittumi illoqarfik pingaaruteqartuusoq. Issittumullu aqqutigissallugu piukkunnarluartuusoq. Ilanngullugu ukiuni 15-i aallartitaqarfimmiut suliarisimasaat pitsaasutut nalunaarneqarsimasoq qujamasuutigalugu nalunaarutigaa. Nalunngilara ullumikkut ingerlaasarput aallaavigissagukku. Taava nunani allani generalkonsulatit. Tassa imaakkaluaruma generalkonsulatit aallartitaqarfiusartut atorfilinnik. Kisianni uani ataqqinaatigalugu generalkonsulatitut inissisimalerneq. Taanna aamma kinguneqanngitsoornavianngitsoq. Imaappoq generalkonsulatit ambassadellu nunarsuaq kaajallallugu paasissutissat pisartagaat annikitsuinnaanngitsut, aamma uani apput annguttalissasut. Taamaattumik aamma tassa ullumimut iluatsillugu aamma vicekonsulitaarpunga generalkonsulatimi. Taamaalillunga aamma imannak artukkerneqarpiaraangat tassuunakkut suliassaqarniassaat inuit marlunngorpugut taakkununnga pappialanut ilaatigut isertuerluarsinnaasunut atuarsinnaatitaalerluta. Aallartitaqarfiup generalkonsulatinngortinneqarneranut atasumik aallartitap kinguartigisartagassaanik toqqaasoqarpoq. Tassa allaffimmiuusimasoq Gitte Christensen vicekonsulinngortinneqarmat. Hans Berger Egede angalalluni allanilluunniit pisassaqarluni aallartitatut suliassaminnik taamaalilluni kinguartissaqalerpoq aallartitatut periarfissalimmik. Suliassat oqimaatsuinnaanatik ulluinnarpalaarnerusunik aamma ilaqartarput. Det, vi som regel har haft mest med at gøre, det er svenske pasansøgninger. Det kan være, hvis der er folketingsvalg i Sverige, så tager vi os af alle svenske. Suliassatta ilagilluinnarsimavaat svenskisut allagartamik, tassa passimik pissarsiortut ikiorsissallugit. Sverigemi Inatsisartunut qinersisoqassatillugu taasinissat isumagisarpagut, taasinerallu nassiussiffissaannut nassiullugit. Inuit Sverigeliarniartut apeqqutigiuttarpaat Sverigeliarnerminni immikkut akuersissutigissaanngitsunik sunik nassaqqusaanerlutik. Tassa allatut oqaatigalugu svenskisut innuttaassuseqarluni nunatsinniittut sutigut tamatigut ikiorsernissaat suliatta pingaarnersaraat. Gitte Christensen ilanngullugu oqarpoq suliffeqarfitsigut maanngaanniit svenskit suliffeqarfiutaat suleqatiserineqassappata ikiuinissaminnut piareersimasarlutik. Hans Berger Egede Sverigimut suliniarluarsimanini pillugu saqqarmioqareerpoq, Sverigilli kunngiata aalajangersimavaa akimanerusumik saqqarmiulerniarlugu. Soorunami tulluusimaarnaqaaq. Aatsaat tassa ullumikkorpiaq tusarpara kunngip nammineerluni Stockholmimi september 14-ianni saqqarmiulerniaraangat massakkut saqqarmiorninngaanniit annerusumik. Tassalu kommandørinngortinniarlunga isummersimalluni. Taavalu kissaatigisimalluni nammineerluni tunniukkumallugu taanna. Taava taanna september 14-ianni Stockholmimi pissooq. Nunat inoqqaavisa sinniisui 20 ulluni makkunani Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani pikkorissaqatigiipput ataatsimeersuarnerit peqataaffigisartakkatik pikkorissarfigalugit. Pikkorissartitsinermi nunat peqataatitaqartut tassaapput Australia, Barbados, Canada, Filippinerit, Hawaii, India, Kenya, Nigeria, Panama, Rusland, Afrika Kujalleq, Ukraine kiisalu USA. Pikkorissarneq nunat inuiisa nunani tamaginneersut pikkorissartarfiannit ITCEP-mit aaqqissuunneqarpoq maannamullu pingajussaa ingerlanneqarluni. Nunat inuii ukiuni makkunani ataatsimeersuarnernut assigiinngitsorpassuarnut peqataasalersimapput. Ataatsimeersuarnerillu tamakku peqataaffigineqartarnerat nunat inuiisa sinniisuinit pikkoriffigineqarnerulernissaat maannakkut pikkorissarfigineqarpoq. Ilaanni ajornartorsiutigisarpaat inuit nunarsuup inoqqaavii pisinnaatitai sumiittut sukkut pisinnaatitaqarnersutik tassa tunngavissartik tamaani paaseriartorpaat aammalu uku ataatsimiinnersuit immikkut ileqqoqartuugamik pulaffiuminaatsunik. Aamma ilaat takorloortarpaat takkukkuma periarfissaqassaanga isummannik imaluunniit inoqatikka sinnerlugit oqalunnissannut, kisianni imaaliallaannaq nipit tutsiussinnaannginnami suna tamarmi piareersarneqartariaqarami, ataatsimeersuarnermi taamaattunik. The most important thing is how to present their concerns to world organizations that are protecting indigenous peoples. Pikkorissarnermi pingaarnerpaavoq inuit kattuffissuisa ataatsimeersuarnerannut peqataaffigineqartunut saqqummertarnerup pikkoriffigineqarnerulernissaa. Ataatsimeersuartarnerit nunat inoqqaavinik peqataaffigineqartartut nunat inoqqaavinut nutaarluinnaapput. Maannamullu ukiut amerlanngillat ataatsimeersuaqataasaleramilli. Pikkorissarnerlu manna nunat inoqqaavinut avinngarusimasumiinnerusuni najugaqartunut tunngatinneqarneruvoq. Nunat inoqqaavisa sullinneqalernerannut ukiut 27 matuma siorna kalaallit aallarniisutut oqaatigineqarsinnaapput. Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq ITCEP sunaanersoq nunarsuarmi kattuffissuarnit peqatigiiffinniillu ilikkarneqariartulerpoq saaffigineqartalerluni ilinniartitsinikkullu suleqatiserineqartalerluni pikkorissarnermi aqutsisuusoq Sam Deloria oqarpoq. ITCEP-p suliniarnermini anguniagaraa nunat tamat malittarisassaannik ilisimasaqarnerulersitsinissaq aammalu isumaqatiginninniarnernik aaqqiagiinngissutsinillu qaangiiniarnermi pilersaarusiornissamut ilisimasaqarnerulersitsinissaq kiisalu attaveqatigiinnikkut nalunaarusiortarnikkullu ilisimasassanik piginnaaneqarfigisassanillu siuarsaaneq. Siunissami takorloorparput Kalaallit Nunaanni ataasiarluni imaattoq kursusertitsisartuussasugut, taava saniatigut massakkut aningaasaqarnerup tungaatigut ilimasukkatta tapersersorneqalernissarput anginerusumik, taamaattumik aamma pikkorissartisarnerit nunani allani ingerlanneqarnissaat takorloorparput. Så er det Greenlandics. Bamba tue, tqagunguku tue. Andarsupaalunganali Greenland. Pikkorissaqataasut TV-usut ilaat nunatsinnik takornartut takusaminnik ilaatigut ima oqaluttuarput. What impresses me most about coming to Greenland and being here in Greenland is the fact that people speak their language. Inuiaalummiup Donna Kissoonip nunatsinniinnermini tupigusuutigineqarpaa meeqqat inersimasullu kalaallisut oqaluttarmata aammalu kalaallit nerisassaataat ataqqineqarlutik, mamarineqarlutik, mamartuliarineqarlutillu nerisarineqartut takusinnaagamigit. Alutornartorsiarineqarpaa Lokal TV isiginnaartillugu kalaaliaqqat atualertut kusanartunik assuuteqartut takusimagamigit assullu atisaat kusagisimallugit. I was very glad to be here. Ruslandip ilaani Khabarovskimeersup Julia Tjatjukip Kalaallit Nunaata sermersua qulaani takugamiuk nuna issittorujussuartut takorloorsimavaa, tupigusuutigaalugooq nunarujussuaq qaqqartooq orpeqanngimmat nammineq nunaminni qaqqat orpeqartitermata. I am just approximately 3 Afrikap kujataani buskmandinik taaneqartartunik naggueqartup Thomsen J. Norup malugisimanerarpaa kalaallit oqaatsitik atorlugit oqaluttarmata. Oqaatigaalu namminneq nunaminni oqaatsitik aamma atortaritik. Allaassutigaaliigooq kalaallit oqaasii allanneqarsinnaammata namminerlu oqaatsitik allattaasiliorneqarsimanngimmata. Well, I've just been in Greenland for a while. Kenyami masainik naggueqartoq Daniel Salau oqarpoq. Kalaallit Nunaata sermersua aammalu nunap assinga takuinnarlugit nunap inoqarnissaa ilimananngitsorujussuusoq, taamaammallu Sisimiut illoqarfiat takugamiuk tupigusuutigisimavaa sunaaffa aamma inoqarmat. Nappaassuaq kræfti akiorniarlugu suliniaqatigiiffik Neriuffik aningaasanik Nuummi katersiniarmat 70.000 koruunit missaat katersorneqarput. Katersisullu ilaat akissarsisinneqarpoq. Nalunaqanngitsut sapaatiummat septembarip aappaani nuna tamakkerlugu Neriuffimmut katersoqarsimavoq aningaasanik. Maanilu Nuummi katersiniarnermi assigiinngitsunik aaqqissuusimavugut tassa inuit kajumissaarsimavagut nakkaatitsivinnik aalleqqullugit taavalu illoqarfimmi angalaarlutik katersiniaqqullugit ulloqeqqaniit arfernup tungaanut. Tamanna iluatsillugu inuit qassit qulit missaanniit saaffiginnissimapput katersiniarlutik. Tassanilu katersinerpaasimasoq Neriuffimminngaanniit qinnuteqaassussimavarput Grønlandsflymut. Maani Nuumminngaanniit sinerissami arlaanut aallarsinnaanngorlugu uterlugulu. Taavalu nakkaatitsivinnut maani Nuummiinnaq nakkaatinneqarsimapput 38.000, 32.364 koruunit. Taakkunanilu inuup ataasip katersorsimavai 3.816 kroner 50 øre nakkaatitsivik ataaseq. Taamaalillunilu kajumissaasserneqassooq Judith Ringsted aajuna gavekorti. Nunap iluani angalanissamut billetseq. Qujanarujussuaq katersuilluarsimagit angalalluarniarinalu. Qujanaq. Aajuna aamma nasassat. Judith, maannakkut taamatut nunatsinni angalasinnaanngoravit sumunngarnissaq eqqarsaatigereerpiuk? Naa, suli eqqarsaatiginngilaq. Sumunngarusussinnaavigit taava? Qaanaaq ungasumik pilerinaraluarpoq kisianni ornitassaqannginnami ilimananngilaq. Taamatut illuminngaanniit illumut katersiniarsinninni ulloq ataatsip ingerlanerani 4000 tungaanut katersorsimavutit, sooq taama illit iluatsitsigivit? Assut angalaaginnarpunga. Nuup suup tungaani angalaarpit? Kujallerpaani Solbakken taavalu Niels Hamekensvej Saanavai. Anders, aamma billetsimik allamik Grønlandsfilminngaanniit pissarsivusi, taanna sumut atorpisiuk? Taanna bankkortitsinermi, binkortitsinermi annerpaatut eqqugassanngortissimavarput. Taannalu billetsi Charlotte Corneliussenip eqqorsimavaa Danmarkimut uterlugulu angalasinnaanissaminut. Taassuma saniatigut aamma eqqugassaq annerpaaq tullia Notabeneminngaanniit tunniunneqarsimavoq 5000-imik nalilik. Tassa suliffeqarfiit maaniittut katersiniarnermut tapertaalluarsimapput. Tassa tapertaalluarsimapput, taama oqaatigisariaqarpoq, assorsuaq qujaffigeqaagut Neriuffimminngaanniit taamannak tapersiisinnaammata. Katersiniarnermut atatillugu oqarasuaatikkut tapersersuilluni septembarip naallugu ikisisoqarsinnaavoq oqarasuaatip normua 166 atorlugu. Nunat assigiinngitsut 16-it aallartitaat aggustip ulluisa 28-ianiit septembarip ulluisa tallimaanut nunatsinni takusassarsiutigalutik ilisariteqqammerput. Ambassadørit aappaallu Kangerlussuarmi umimmannik takusassarsiorlutik umiarsuarmut ilaallutik Nuummut tikikkamik pingaartillugit pulaarpaat atuartitaanermut, kulturimut oqaluttuarisaanermullu tunngasunik paasisaqarfigisinnaasatik. Soorlu aamma pinngortitamut, teknologiimut paasisassarsiornermullu tunngasut pulaarneqartut. Paasiniaaffigisaasa ilagaat Inuit Issittormiut Kattuffiata Allaffia. Tassani siulittaasumik Aqqaluk Lyngimik suleqataanillu tikilluaqquneqarput ICC-llu qanoq aaqqissuussaaneranik sunik sumilu suliniuteqarneranik oqaluttuunneqarlutik. Angalaqatigiit Nuummiiginnanngillat aammali nunaqarfik Kangerlummiittoq Kapisillit tikeraarneqarpoq. Kapisillit talittarfia orpikkanik kusanarserneqarsimavoq meeqqallu erfalasuaaleqalisartut tikilluaqquseqataammata Kapisiliimmiut ilaata oqarneratut soorlu dronningisiuinnallartugut. Angalaqatigiit kujamut ingerlaqqillutik Narsamut, Qaqortumut taakkulu eqqaannut takusassarsiorlutik ippassaq septembarip tallimaanni Narsarsuakkoorlutik aallarput. Sapaatip akunnerata kingulliup naanerani Aasiaat nipilersornikkut kulturikkullu nuannaffiuvoq. Nipia Rock Festivalip ukiut pingajussaannik ulluni sisamani ingerlanneqarnerata saniatigut Kuutsuarmi kulturikkut pikialaarfik Arctic Jam Aasianni siullermeerutaasumik tallimanngormat unnugiaa ingerlanneqarpoq. Taanna Kuutsuarmi Arctic Jam Committee Aasiaallu Kommuniata suleqatigiillutik aaqqissorpaat. Miine Arctic Jamimut Nipia Rock Festivalimullu tikeraat kikkuusimaneri takullugillu tusarnaalaariartigit. up in the morning, you look to yourself. You ask yourself, hey, what was I thinking? And with the moment she wept. I'm so fed up of all this foolish trying. We don't seem to get along. I'm sorry, baby, I'm down, I'm all lying. If you want to love to, please keep with me. Take me out of my groove, baby. Don't you drive me crazy. Try not to cure the pain floating inside my head. We got to go, got to see it. We got to go, got to see it. I wanna know if you're going to see it. I wanna know if you're going to see it. Fast and easy, walk all over me. Never again will I feel the fucking enemy. Forgive me, forget, forget that shit. I'm tired and I won't take anymore. My every now happens to be my hate for you, and I know hate straight away. We're enough to know my love, and my love is for real. Aasaq manna inuusuttorpaaluit Qeqertarsuarmiipput Napap aaqqissuussaanik. Sammitinniakkatsinni soorlu nipilersorneq, erinarsorneq, isiginnaarsineq, isinneq, eqqumiitsuliorneq. Taakkunannga peqataasut soqutigisaqareersimassasut. Taavalu soqutigisamikkut, soqutigisaqarnermikkut piginnaanerisa misileqarnissaat, qanoruna piginnaaneqartigisut, qanoq annertutigisumik tunniussaqarsinnaappat, qanorlu saqqummiussinnaavaat soorlu. Tassaniippoq imarisai. Taakku inuusuttut namminneq suliaqarsimanertik timitalissagaat, kinguneqartissagaat, tassa taanna inuusuttuaqqanut pingaarnerpaavoq, aammalu inuusuttut taakkua saqqummernissaminnut inuppassuarnut soorlu Qeqertarsuarmiut tamaasa qaaqqugatsigit tamanut ammatillugu saqqummiisikkatsigit, qanoq imminut sapiissuseqarnerat, qunusuinnarallu inunnut saqqummernissaminnut, taanna aamma kingunerivaa. Soorlu nuannarinnarlugu eqqaasinnaavara Johannimi atilik ataaseq. Eqqaavaa, allaanngilavoq aalianimilluni soorlu nunarujussuarmi allamilluni, inuit allarujussuit naapillugit. Oqaatsit immaqa pissuserlu ila illoqarfeerujussuarminngaanneerput taakkua, McDonald's allallu pisiniarfissuit imaaginnartut taavalu Qeqertarsuarmi apuullutik, allarujussuit avatangiisit allarujussuit najuleraamikkit. Soorlu taamaattut imminnut ilikkariartornerit pilertarput. Piniartut piniarniartillutik qammavinnaaqartarput. Qammavinnillu ilisimannittut peerutinnginnerani ilisimasat angummit ataatsimit katersorniarneqalerput. Qammavinnik naleqqanillu Tassa siuaasatta qajarsuallaramik qammaviinik naleraanillu nalunaarsuillunga aallartikkama maannakkut Qaqortumi pillippunga. Uuma Angutip ulluni makkunani Kujataaniilluni qammaviit Naleqqallu nalunaarsorpai. Eqqartugai qammaviit Naleqqallu tassaapput piniartut qaannamik soorlu puisinniartillutik ornittagaat. Taamani nunatsinni raataareqanngikkallarmat itissusersiuteqanngikkallarmallu piniartut isigisartik isitillu kisiisa sumiissusersiutigalugit Naleqqat tikittarsimavaat. Sineriatsinni naleqarpassuaqarpoq. Tamakkuli sianigineerutilertorput pissutsit allanngoriartoqimmata. Angutit qajarsorsimasut, qajarsornermi inuussutersiuteqarsimasut, 70-it, 75-it, 80-it tungaanut ukiullit nunaqarfiini ornillugit oqaloqatigisarpakka taavalu qammavinnut Naleqqanut tunngasunik imaat isumasioqartarlugit oqaluttuartittarlugit taavalu aamma ilagalugit qammaviinukarluta taakkua qammaviit qanoq ititiginersut, qanoq sarfartiginersut, aammalu qanoq naleqqiuttarfiit tamakkua assilissaqattaarlugit pivunga. Tassa aajuna takusinnaavara maannakkorluunniit uaniippunga Qaqortumut pigama. Taava ila soorlu tamakkua naleqqeeqatikka angutit qajarsorsimasut. Nunaqarfianinngaanniit aallaqatigalugit qammaviinut pillunga taamatut qammaviisa qanoq itissusiat, positionimmi sumi miinnersut, sarfaq qanoq sakkortutiginera. Taava aamma tamakkua naleqqiuttarfiit tassa qarasaasiamut immiussertarpakka. Digital kameramik nassarama tamakkua qaqqat qaqqaagajuttut naleqqiuttarfiit aamma assilisarpakka taakkua inuit angalaqatigisakka ilagalugit. Imaakkami inuiaqatigiit kalaallit tassa puisiniarnermik naggueqaramik. Taamaattumik tamakkununnga tunngasut uagut kingulliarsuit pingaartitaralugillu ilisimasariaqaratsigit. Tamakkua ilisimanngikkutsigit siunissami qaamasumik annertunerusumik takunissarput ilimanaateqannginnami immitsinnut ilisimaarasariaqaratta siunissami namminersortunngussagutta aamma tamakkua pissutsit ilisimasat puiguinnarnagit nakooqutigalugit inuunitsinni nalilersuutit isigisariaqaratsigit. Kalaallit Nunaanni Qajartortut Peqatigiiffianni Kattuffiannillu pilersitseqataanikuuvunga. Tassanilu siulertaavoq. Siulertat allassimavarput imaat kikkulluunniit kalaallit qajaanut tunngatillugu paasissutissanik perusuttut tunioqqarniarlugit. Kalaallit qajaata ilagilluinnarmagu nalereqartarneq imaluunniit piniarfeqartarneq taannartaa naammassisariaqaratsigu taakkua qajarsorsimasut suli inuiaqatigiitillugit. Taanna suliassaq pissanganartoq maannakkut ingerlappara. Aammalu naatsorsuutigilluinnarpara maannakkut ingerlaannassaguma naammassiinnaasillugu ukioq manna tassa kujammut ingerlaassaanga aappaagu ajunngeriaruma avannamut ingerlaartussaasallunga. Suna tikillugu? Tassa Manitsuminngaanniit avannamut? Manitsuminngaanniit avannamukassaguma tassa Avanersuarmut killinniissara naatsorsuutigaara. Tassalu unnuk manna ukiaanerani pisut unnussiorluarisi.